Дзӕуджыхъӕуы фӕндӕгты 12 000 квадратон метры цалцӕггонд ӕрцыдысты. Ӕдӕппӕтӕй хӕстӕг рӕстӕг базилдзысты фӕндӕгты 17 000 квадратон метрмӕ. Уыимӕ ма бындуронӕй цалцӕггонд ӕрцӕудзысты Ватутин ӕмӕ Марковы номыл уынгтӕ дӕр. Уый тыххӕй аппаратон ӕмбырды фехъусын кодта Милдзыхты Вячеслав. Бынӕттон администрацийы сӕргълӕууӕг куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй куыстыты цыд боныхъӕды аххосӕй къуылымпыдзинӕдтӕ баййӕфта. Уый фӕдыл ныр Московская уынджы арӕзтадон куыстытӕ цӕудзысты ӕхсӕвыгон дӕр. Премьер Дзанайты Барис бабар кодта, цӕмӕй ацы фарстамӕ цӕуа уӕлдай хъусдард. Ӕмбырды рӕстӕг ма ӕрныхас кодтой эпидемиологон уавӕрыл дӕр. Бӕрнон ведомствотӕ куыд фӕбӕрӕг кодтой, афтӕмӕй коронавирусимӕ баст уавӕр фӕхуыздӕр. Ӕнӕниздзинады къабазы фарстаты хыгъды Дзанайты Барис бабар кодта тагъд рӕстӕджы Ставд-Дурты афтек байгом кӕнын. Ӕмбырды рӕстӕг ма куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй Арвыкомы фӕндаг ныртӕккӕ у гом, рады лӕууынц 741 уӕзласӕн хӕдтулгӕйы.